Tala Fou whaapoponga mo Tala Fou ma le si ufonga le lau momo le nei tae o le aso sifulma le ono Novema, lua whelua tasi. Ua whaasila sila le malo e iei tui pui e tui whaapopo le malo sila pui ngol tangata ua mai atu e lua o COVID sifuluiva. Mai amata whaatino ina mai le aso lua sifuluiva o Novema, moso o se tangata sifuluvalu tau sanganga ilunga, ua atoa le ono masina, talo na mai atu ilo na lua le vaila au le faisa. Etu saima se fola sangal tamaita ipale mieche senda adern ele aso ananafi. Etu samal se lau fast fol faafe. Leo fa ingo tangata wasilia malta iono masina talo na mai atu ilo na lua. Mai o atul fa ion tau sanga. Wo atul to fa se lau limas fulu limafe valu se lau fast fol fitu. Eto se lau fitus ful tolu tangata fona fa maoni le covitis fuluiva pe ona fa iloina le aso ananafi e au fiel to se lau onus ful tolu i Aukilani to afitu i Waikato to Olwai Northland malitasi le to Malo Lakes fa tasi ai ma se fola sanga fa opopol tangata momo o fa maoni i Wairarapa i Mastone leo le afa opopo alo ia ile lisio le aso eto oivas fulu tangata olo taufia i fale mai ona ol coviti e au fiel to fitu i tono potu mo ngā singa se tinga ina pole ICU na sauno adern. E le ise me ole ana natia e whaile tu i whaupopo pole posta ona o lea ua whailoi su enga whaasayanisi o tangata ia wa ato o toa umatui pui o lo o tu maupeona pui e lelei mai le BC e le vairusi po ni ngā singa se tinga ina mai le COVID se fuluiva. O lo tele pea le sapalai o tui pui a le tunu o pea na sauno le palimia o le masina talwaina whaamani e le mau nisi tui pui whaupopo e whaate sima le 5 miliona a le faisa mo le tausanga lua lua mai le ilewa fo ina whaamani e le whaonganga o tui pui a le AstraZeneca o ilato e le mawhai ona whai i ele tui e le faisa pea na sauno a Jacinda Ardern. O lo lava matotoi le uto vaila auto sa lava pe tui i le lumanai ta maiti mai le ta i 5 i le ta i sefultasi tausanga le mātutoa pe si tia fo i le whainu mero tangata e mo mia le whaia o le tui whaapopo. Na whaailoa le palimia Jacinda Ardern i le aso ana nawhi whaapea o le tui tasili minute le itu lais fuluma le lua le vailuanga le poa nā nei o le anga i e Waikato i le lapata inga vaenga lua o le whaamai. Safso soni tangata Waikato i tauwhi le pipisel whaamai na se manue o atu i le lautele o le atunu o peo na sauno Ardern o atu le lua se lautolus fuluiva tangata waafie le vairusi Waikato. Talo na fea le vaenga o le atunu o le whaamai le tolu vaiaso taluai. Elo na lua Waikato le pita to tele o tangata yanga i whaiolato su enga mole vairusi. Mai tolu afe valu se lau iwa se fulu tolu tui pui o tutoe. O na au sia leo le iwa se fulu pasene o tangata ua mai atui te tasi i te tono le tu malo. O le whaamoimoenga o pule a onga peo na whaeloina ana nafi, o le o mai le vailuanga le po ana po, ua whaatino ma whai tui pui o whaia onga i e musua. E whai o lato tui o le COVID fuluiva, o se soltu la fono le o ato whaia onga ma ilato e ngā luluea o onga a mata, i e ngā lulue whesanga i mawhana witi, leo o atu ia onga i le aso, aile i whaia ni tui pui. Na ta wale pule a onga o se tasio onga i whangarei, e to o 5 na whaia onga malana au whai ngā luenga samu musul vai aso taluai. E whaini o lato tui pui, masafa ataltali le afiafia na nafi peto Iese suwinga o la lato whai unga. Ma o se tasi o aso pito sili ona leanga ilona soifuanga ngalue, peo na whaalie le pule a onga, wa ato le luas fultasi tausanga o avia ma pule a onga. Masafe angai maletele olu itau peitai, a malolo lau whai ngāluenga ono oni mafua anga whapea, o selu itau telele moia, ono oni tangata e lelei telele ngāluenga, na ta uafu ele pulea onga Kolisia Northland, e to olua na whaia onga ile fia whaia ni tui pui, sai ele wha moe le unia whaia onga, ye o mai ana po wasui fina ngalo. O nisio i lato wia. Aina ta ua le matanga luenga wa onga, e whaania onga uatu ina atu talo sanga ina ia iai lea wanoa whaapitoa. Ele e whaiai tui pui o whaia onga mau whai ngā luenga, ele i whaiani o lato tui pui o le whaamai. E lua maka po pasene ua pa ua i le lango mo le vaenga whaopawhaia le leipa. Ma uatu la i mai le whaantasi pasene, e tu sai ma le saili linga pito la tamai o fina ngalo le tunu o. Ele Colma Brunton ale One News ai lua pasene o si iti ai le lango mo le National tula i mai le lua valu pasene ma le Act ile se fulu wha pasene e tasile pasene na wha upopo i le lango mo le vaenga wha upawhai le Green
tula i mai leiva pasene, ai olo usaufa i mai le New Zealand First i le tolu pasene. E tasi le pasene ufa i titia mo le vaenga Māori, ma olo tula i mai i le tasi le pasene. A whaano fua ia pasene, e tu samale 5 tolu mo le leipa i tutono le palemene, tolu 10 no fua mo le National, 10 mo le Act, Queen se 10 ma le lua, ma Māori e tasi. Wa whaalia fo i le saililinga le Colma Brunton. E 5% ua pa ua i le langolango mo Jacinda Ardern, ma ua tula i mai le tolu iwa pasene. 10% mo le taitai le Act David Seymour, Judith Collins i le 5%, Christopher Luxon o le National i le 4%, ma Chloe Swarbrick o le Green i le 2%. O lo osili atu le lei o tutongi o leitu pao tamaita ia ngā luluei au nanga po mtanga luenga al malo. Nei lo tamaita ia lo ngā luluei au nanga whaatu ma oti. Pea whaatu langa le vava ma mao ma le ese sengo o tutongi o li ima tamaita i tutono New Zealand. I lona au te lenga. E tu sama le valu te sima le ono pasene la ititi pe mawala lalo i fawai tutongi o tamaita ai na i loa li. I isipisi nisi ma au nanga. E tu sama le sefulu te sima le ono pasene. E mawala lo i foile tutongi masani ni usila mo tamaitai na ilo le tu pawa li i papalangi. E tu sai mo foi numero fa mama wina ale Council of Trade Unions o lo fa alia fo ia fa maunga. E pito sili atu ona te le fa ale tono mo tamaitai Pasifika ma Māori. E tu samale lua fitu pasene e la ititi foi tutongi o tamaitai Pasifika na ilo le tu pawa li i papalangi. Ai lua 5% mo tamaitai Māori a fa atu stosa ia foi numero. E tu sau tamaita i umalawa i New Zealand o lo ngā lulue au noa mantutongi o atul whai unga le lua whelua tasi. Na whaalia le minsta mo tinama tamaita i Jan Tineti o whai numero i u whai loa mo au nanga le malo. O se whai unga le leile o tupu ona o tau mawhainga a le malo e whai titi le vava ma mao tutongi o i tūpata i tasi. Ina ua amata whaatustu sanga o tutongi le tau sanga i luafe sa tula i mai i le 10% sa maola lalo i whai tutongi o tamaita i nei loa lii i tutono au nanga a le malo. I ta alonga, o le ata tala malaile au le moana Pasifika le tauwanga mo le taamilsango le lakapi Super Pasifika e ta aloe ma le Brumbies i le malai o le Mount Smarty au kilane i le asas fulma le valo o Februari. Wa whaalaulo ina le polkalame le taamilsanga atoa mo le umis fululima vai aso mai ta isfulfa ta alonga a le aue tasi. O aula kapi e sao pe o fiatu le valu pito ilunga o le ata alo le pa ua manofo a matatu le vai aso mo iuni ma o le suenga lo siampini. O whaatu langa i le aso 10 iuni o le aso 2 Novema o le afa amausali e le ta ito o tolu 10 sui filifilia le Blues, Hurricanes, Jeeves, Crusaders, ma le Highlanders, whaapea i ma le moana Pasifika. Tala Fou ia ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le tai.